Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hablana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis-salihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktamu abadal abidin wa daharad dahirina amin. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannif rahimahullah. Ibaki di muka maju. Bismillahirrahmanirrahim. Mana sambungannya? Bermula yang difardukan daripada sembahyang di dalam tiap-tiap sehari semalam hanya 5 sembahyang jua, seperti yang maklum daripada agama dengan darurat. Maka barang siapa ingkar akan wajibnya, jadilah ia kafir. Saya harus salikin dah. Tersalah. Mana semuanya? Al-babus salisu, ya kah? Terus alam kata Imam Ghazali, ya kah? Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ya'lam anna man sya'a jami'il afati syahwatul bakti wa minha tatasya'abu syahwatul farji wa minha
usiba Adamu alaihi salamu wa biha ukhrija minal jannati wa hiya allati tantahi birrajuli ila ayyadluba dunya wa yarghoba fiha. Artinya, ketahui olehmu hai orang yang berkehendak kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat, bahwa tempat kejadian kebinasaan itu yaitu syahwat perut, yakni sangat gemar kepada makan, dan daripadanya bercabang syahwat faraj, sangat gemar kepada jima, dan lagi daripadanya syahwat perut itu terkena Nabi Adam alaihissalam memakan buah khuldi, ditegahkan oleh Allah Ta'ala memakan akan dia, dan dengan dia dikeluarkan akan Adam alaihissalam itu daripada surga. Dan lagi syahwat perut itu menyampaikan dengan orang laki-laki kepada bahwa ia menuntut akan kekayaan dunia dan sangat gemar ia di dalam dunia, yakni dengan sebab syahwat perut itu jadi gemar seseorang akan harta dan sangat gemar kepada dunia, dan dengan dia asal segala kejahatan. Kada paham sekali? Paham? Kada paham. Coba kita perhatikan kata Imam Al-Ghazali bahwa hidup ini dulu Allah ciptakan, khalaqna kulla syai'in zawjainis naini. Kami ciptakan hidup ini selalu berpasang-pasangan. Ialah hidup ini hanya dua. Hidup ini hanyalah dua. Dua itu apa? Satu, siang dan malam. Iyalah, hidup ini siang dan malam. Isi dalam kehidupan ini boleh jadi dua dulu. Ada nyaman, ada sakit. Di sisi lain ada taat, ada maksiat. Dua lah, dua. Kemudian dalam hidup ada manis, ada pahit. Manis selaluannya hambar apa pahit? Kemudian ada nikmat, ada bala, ada selamat, ada celaka, ada rugi, ada untung, ada terang, ada gelap, ada surga, ada neraka. Itulah hidup. Jadi hidup itu aja dua. Nah, lalu dari dua pilihan kita memilih. Kita memilih hidup siang lawan malam. Lalu kita memilih apa kita ini menggunakan hidup di siang hari atau di malam hari. Itu kita aja yang memilih.
Allah memberikan pilihan hidup lawan kita, nyaman lawan sakit. Kita yang memilih apa hidup hendak nyaman, apa hidup hendak sakit. Iyalah, kita yang memilih. Apa hidup ini hendak taat atau maksiat? Kita yang memilih. Allah mengulahkan berpasang-pasangan. Lalu kita sebagai makhluk Allah yang paling mulia dari sekian banyak makhluk Allah. Makhluk Allah jin ada. Mulia siapa lawan manusia? Mulia manusia. Hatta malaikat sendiri pun mulia manusia. Kenapa? Pian aku jadi malaikat lah. Kalau berpilihan, pian aku jadi malaikat lah. Anak pian aku jadi malaikat lah. Anak lah. Aku jadi malaikat lah. Menulun kepada aku. Bapak apa jadi malaikat? Kenapa? Kada sempurna. Malaikat itu hidupnya monoton. Jumut itu aja. Makan kada, guring kada, bebini kada, baanak kada, hiburan kada ada. Malaikat itu ibadun mukramun la ya'sunallah ma amarahum wa ya'muru wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu makhluk Allah, berisi akal tapi kada berisi nafsu. Sehingga mereka itu selalu taat kepada Allah, kada pernah maksiat kepada Allah, dan pekerjaannya pun itu aja. Umpama ada malaikat Allah gawiannya ruku ya seumuran ruku tuh Pak. Ada malaikat Allah itu gawiannya sujud ya sampai kiamat sujud. Ada gawian malaikat Allah itu bertasbih ya seumuran bertasbih itu pang napa nang disuruh Allah itu pang nang digawi. Ada malaikat makan lah, malaikat minum. Wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma lahum. Orang pondok apa? Malaikat itu kada babah, kada bemama, kada makan, kada guring, kada bebini, kada beranak. Malaikat sendiri laki-laki kada, bini-bini kada. Akon jadi malaikat lah. Kada rabi. Kada. Pasangan kada, makan kada, minum kada, guring kada, jauh nang lain-lain. Nah, sedangkan manusia lengkap. Manusia ini lengkap, ada akalnya, ada nafsunya. Sehingga manusia inilah makhluk nang paling mulia dari sekian makhluk Allah. Nah, karena Allah memberi akal lawan kita, akal itu gunanya mau satu, akal toh, nang pokok akal toh. Akal itu kita diberi Tuhan akal untuk membedakan mana nang baik, mana nang buruk. Iyalah, bakal kalau pian diunjuki duit 1 juta lawan 100.000, lalu memilih 100.000, kira-kira disambet apa tuh? Bakal lalu nih jar, iya kada? Nah, bakal. Iyalah. Nah, sekarang lamun kayak ini Pak, bakal lah. Dunia lawan akhirat. Dunia itu sementara,
akhirat itu selamanya. Dunia itu bagaikan perak, akhirat itu bagaikan emas. Kita milih apa? Milih apa? Milih emas kalau? Milih emas. Kalau kita memilih perak, pintarlah. Kada pintar, kada bakal. Tapi kenyataannya kita selalu memilih perak. Iyalah. Coba hari ini pengajian di rumah, di muka rumah atau di samping pengajian, orang rame nang mendatangkan rejeki 100 ribuan. Pian mendatangi pengajian kah? Mendatangi duit kah? Karena amjirlah, karena iyalah. Pengajian tuh dunia ke akhirat kah? Akhirat. Orang berbagi duit nih bang, dunia ke akhirat kah? Kemana kita? Ke orang berbagi duit kah? Atau pengajian kah? Janganlah. Ayo, ke pengajian kah? Bagi duit kah? Pasti berpikirnya gini, aku ke pengajian kau aja minggu depan. Ya kalau namun berbagi duit nih karena ada lagi kesempatannya, iya bujur. Tapi sikap pian itu menggambarkan bahwa pian lebih memilih dunia daripada akhirat. Ketahuan hati pian tuh, ketahuan bahwa baik ada pintar nenek. Maka bapak dah pintar. Iyalah gitu kalau gitu. Makanya kita ini kadang-kadang bujur punya akal, tapi kadang-kadang dipadahkan Tuhan bungul kasar. Buktinya wakanal insanu zaluman jahula. Kata Allah, manusia itu zalim dan bodoh. Kemana menggunakan? Lalu di dalam Quran selalu diingatkan Allah, afala ta'qilun. Ujar Allah, apa kamu kada bakal? Afala tatafakkarun, apa kamu tidak bisa berpikir? Kita kalau baca Quran baca ada afala tanzurun, apa kamu tidak bisa melihat? Beginilah manusia. Ada apa? Itu kalau pertanyaannya ada apa? Nah, pada dasarnya kita diberi Tuhan akal, lalu hendak memilih yang baik. Dengan akal kita hendak untung, kada hendak rugi. Dengan akal kita berpikir hendak nyaman, kada hendak sakit. Ya kan? Ini akal kita. Alhamdulillah Allah memberi kita akal, kawa memikirkan. Tapi ternyata dalam kenyataannya kita kadang menggambarkan benar orang berakal. Dalam kenyataannya toh. Kenapa kayak ini jadinya? Tapi hendak ini, tapi berakal, tapi kayak ini. Ya kada? Nah, diungkap oleh Imam Al-Ghazali sumbernya. Pungkalanya nang apa garang kita. Pungkalanya. Tahu pian pungkala asalnya lah.
Satu. Kata Imam Zainuddin Al-Malibari, taqwal ilahi madaru kulli sa'adah watiba'ul hawara susyarrin habaila. Sumber keberuntungan itu adalah takwa. Sumber kesalahan, sumber kecelakaan, sumber maksiat, napa? Tibaul hawa, yaitu hawa nafsu. Nah itu benar ungkalannya hawa nafsu benar kadang-kadang lain-lain. Iyalah, pian dahulah kita ini pernah disambati malaikat. Manusia ini diberi akal, diberi apa nang kaya itu kelakuan. Kita ini kan ditonton oleh malaikat nih. Kelakuan manusia ini kayak ini. Iya pang, bujur aja pang, menyupani aja pang. Tapi biar Allah Ta'ala membela. Ujar Allah Ta'ala, wahai malaikat, kalian ini jangan menyalahkan manusia aja jua. Yalah, kita ini ketujuh menyalahkan orang, ketujuh menyambat orang kada bagus. Nampakah kada mau mencari apa sebabnya? Apa sebabnya itu kada mau mencari kita. Selalu menyalahkan, anak rabah disalahkan anak. Orang cari, kenapa ini mati rabah? Oh ini, tinggal madahi aja, jangan gawian meniwas. Tak salah pian menggawian mati tiwas saja. Iya nih. Ujar Allah Ta'ala, wahai para malaikat, kalian jangan nyalahkan manusia aja. Kalian nyaman aja bukan nikam nih. Kenapa? Karena kada beisi nafsu. Pak. Jadi nyaman aja. Apa coba ujar Allah Ta'ala, bahasa kita adalah siapa nang paling alim, nang paling tahan di antara kalian, aku andaki nafsu sehingga inya kada berbuat rusak kayak manusia. Maka dipilihlah pian dua orang malaikat. Siapa? Harut lawan Marut. Ada di Quran Harut dan Marut. Ini terjadi zaman dulu, kurang lebih di zaman Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Lalu pian Harut Marut ini diandaki nafsu. Bila inya pagi turun, napa gawian nang baik kerja, ayah nak baik kalau, gawian apa? Gawian mengajak manusia kepada kebaikan, tapi kadang-kadang menguji manusia. Napa? Melajarakan ilmu nang kada-kada, ilmu sihir dilajarakan lawan manusia. Walaupun dinasihati, lah ini cobaan aja, ini ilmu jangan digunakan kecuali dalam keadaan yang benar. Bagus, kayaknya pian sore nih naik malaikat nih ke atas langit bisa. Pagi kena turun, gawian dakwah aja terus. Tapi apa? Karena
melihat, suatu hari talihat bibinian. Bini-bini itu bernama Zuhrah. Mun ada nang sama beneran dahulu. Bini-bini itu bernama Zuhrah. Maka nang jadi masalah ini berdua hendak. Harut hendak jua, Marut hendak jua. Tapara butek. Harut ikam hendak aja. Ikam hendak jua. Nah, Zuhrah ini agamanya orang gak ada beriman. Orang nang penyembah api. Majusi ngarannya. Penyembah api. Lalu nangaran leh bahasa orang wehene jatuh apa tuh? Jatuh cintalah. Harut jatuh cinta, Marut jatuh cinta dengan satu orang perempuan yang sama. Apabila ini diarit, kada sanggup ujar Harut nenek, ujar Marut, aku kada sanggup juga, harus ku utarakan membubuk. Keretahan jar Harut nenek enggak ada diutarakan, lalu sama-sama lah Harut lawan Marut mendatangi Zuhrah. Bapadah bujur-bujur. Ujar Harut lawan Marut, Zuhrah, kami ini kebetulan sama berdua hendak lawan ikam. Tuh terserah ikam aja hendak kami berdua kah sekalian, atau pilih satu di antara dua kah, tuh terserah ikam aja. Kami hendak. Itu tuh ujar Zuhrah, kada kawa, kada bisa. Kita agama berbeda, kita keyakinan berbeda. Udah boga Oma nangaran jatuh cinta. Kada kaulun ngisahkan ini. Nah, Harut Marut kada kakaruan buring. Berdua kada karuan buring. Aur mengganang Zuhrah aja. Zuhrahnya nang diganang kada menahu katanya. Jaka nang sama pada mengganang kok orang lebih ja. Nini nang diganang kada tahu menahu. Kada tahan pulang. Hendak menemui pulang lawan Zuhrah. Ujar Harut, kada usah kita menemui. Ini sudah tegas menyatakan kada hakun lamun berbeda agama. Akhirnya apa? Karena nafsu. Paham bihan? Karena hawa nafsu mereka sepakat Harut Marut ini menuruti keinginan Zuhrah. Apapun yang diinginkan Zuhrah, datang kepada Zuhrah. Ujar Zuhrah, lamun pian hendak lawan ulun berdua, oke. Nang gaya apa aturan kada tahu. Pokoknya bila siapa nang hakun umpat keyakinanku, kawin. Napa? Harut lawan Marut mau meninggalkan agama dan keyakinannya hanya demi hawa nafsu yang bernama cinta. Nah, rusak kan? Ini lebih dahsyat. Paling dahsyat ngarannya kerusakan. Masa orang hanya karena seseorang
wani meninggalkan agamanya, berani meninggalkan keyakinan yang ini adalah sangat pokok dalam kehidupan. Kawin. Setelah kawin, harut marut memaraki lawan Zuhra. Ngaran orang kawin wajar ya kalau ngarannya orang kawin. Lalu ujar Harut, ujar Zuhrah, ulun jangan disentuh. Ujar Harut, engkau sudah jadi istriku, kada boleh tuh. Kada boleh tuh. Ada apa lagi? Kata Harut, kecuali pian memadahi dulu. Madahin apa pulang? Nah ini lebih dahsyat lagi. Amanah Allah dilanggar. Pian pagi turun ke bumi, sore naik ke atas langit, tahu rupanya Zuhra ini tahu ini. Itu pasti ada ilmunya. Ilmunya pasti ada. Hakun labian memadahi ilmunya itu tuh. Selama bila pian kada hakun atau selama pian kada memadahi ilmunya itu, ulun kada boleh disentuh. Ujar Harut lawan munnya kawin kada boleh disentuh, sama aja bohong kawin. Ya kalau padahal ini amanah Allah. Ilmu yang diamanahkan Allah tidak boleh dibuka kepada siapapun. Namun karena apa? Karena syahwat, hawa nafsu, ternyata Harut dan Marut membuka. Niinya nah lah bacaannya nah jangan kedengaran orang lah, jangan dipadahkan lawan orang. Barinya lawan Zuhra. Nah pada Zuhra, bacanya oleh Zuhra naik ke atas langit. Zuhra kada hendak turun lagi. Ada hendak turun lagi ya. Keramian rupanya di atas langit, punya rami di atas langit. Sedangkan Harut dan Marut karena dia melanggar amanah Allah, begitu dibaca dakawa lagi. Makanya risiko pian ilmu bila dipadahi guru dirahasiakan, jangan dibuka. Bila pian buka kada manjur lagi. Kada manjur lagi ilmunya. Karena pian atau kita melanggar amanah. Lah hati-hati. Mobilan ini hajar kada boleh dipadahkan, salah ya. Masalahnya amanah guru. Ujar guru, inilah pakai seorang aja, jangan dipadahkan ke orang. Rana-rana memadahkan ke orang, merasa seorang berhasil. Biasanya kita kalau tuh merasa berhasil, melihat keluarga rasa kada nyaman, unjuk kiai, nah talanggar amanah pian. Maka ilmu itu kada mujarab lagi. Dah mau mujarab. Dua pelanggaran yang dilakukan oleh Harut dan Marut ini lebih besar dosanya daripada minuman keras. Ini lebih besar dosanya daripada berzina. Ini lebih besar dosanya daripada merampok. Ini lebih besar dosanya daripada membunuh. Kenapa? Keyakinan. Keyakinan. Orang membunuh kan taubat, masih Islam enggak? Masih Islam, masih berimannya lawan Allah. Orang perampok masih beriman lawan Allah. Orang penjudi masih beriman lawan Allah. Ini sudah kafir, menukarkan keimanan hanya demi untuk syahwat hawa nafsu kepada perempuan.
Paham ya lah. Nah, kedua, melanggar amanah Allah nang harus dijaga dengan kuat. Maka Harut dan Marut gagal menjadi manusia. Gagal menjadi manusia. Kata oleh Allah, han dusta kada. Jangan bahasa kita tuh. Hanyar saya itu, hanyar melihat Zuhrah, belum lagi nang lain-lain, pada banyak kayak lagi nang puas pada Zuhrah. Lalu pian dalam ceritanya Harut dan Marut sudah melakukan kesalahan. Yang kedua, malaikat kada kawa lagi meniwas manusia. Nyaman nih meniwas kada benafsu. Nih di nafsu kita kalah. Makanya pian kita nih jangan meniwas orang. Nih tujar kini hati-hati pian. Kalau tumpalak kata kasaurang lah, ingatakan. Kenapa yuk? Karena Nabi mengatakan man ayyara musliman ayyarahullah. Maka siapa nang manumpalak, tahu pian manumpalak kalau manumpalak orang lain kaina inya dikana akan Allah apa nang ditumpalaknya. Tak kaseorang pian. Kana tak kaseorang. Nini jer bila nang kai itu hak kini kana pian kena jangan numpalak orang. Membulik tak kaseorang. Nini jer pelandawan ini macam-macam. Tiga kada lawas inya nang melandau terus membulik tak kaseorang. Lah hati-hati muntung. Jangan menggaduhi orang nyaman gitu. Kenapa mengurusi orang? Apa mengurusi orang? Kan malaikat nih mau urusi manusia, karena mengurusi manusia. Nah, lalu Harut Marut diberi pilihan oleh Allah hendak disiksa di dunia atau hendak disiksa di akhirat. Kalau disiksa di dunia sepanjang umur dunia. Kalau disiksa di akhirat selama-lamanya. Maka Harut dan Marut memilih siksa dunia. Dalam riwayat Harut dan Marut sekarang ini diikat kaki dan tangannya sebelah ke timur, sebelah ke barat, tangannya besungsang nang kayak kambing. Kambing berisumbalih disungsang kalau disungsang sebelah ke timur, sebelah ke barat. Tangannya sebelah ke timur, sebelah ke barat. Ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Nah, berarti manusia ini berakal, tapi ada nafsu. Kadang-kadang nafsu mengalahkan akal kita. Kadang-kadang. Nah sekarang nafsu dulu sumbernya diungkap oleh Imam Ghazali. Nafsu itu juga ujar Imam Ghazali kada apa-apa kalau kada ada pendorongnya. Paham ya? Pendorongnya apa? Lalu ujar Imam Ghazali, anna man sya'a jami'il afat syahwatul batni. Ketahui oleh engkau semuanya itu bersumber dari perut. Semuanya bersumber daripada parut. Aina apa parutnya? Iya. Orang pian mun parut lapar sin laparan. Kada mengulih ke bini pian lagi mengulih bang. Iyalah. Parut lapar. Kada mengulih. Awak lemah parut lapar. Itu satu. Nang kedua, orang
sabarataan hidup ini, sabarataan mikir akan parut. Mohon maaf, orang jadi pegawai, kenapa yang dipikirkan? Mulah rumah. Hakun mulah rumah kada makan lah. Parut nang dipikirkan. Makanya kena bila napa-napa berucap ini piring nasi kolah ya, jangan diganggu. Kayak itu tuh bahasa peribahasanya. Iyalah gitu kalau rajin kita tuh bahwa itu jangan diganggu lah, ini piring nasi kon ini. Artinya di sini carian pemakan gue di sini jangan diganggu, bakal hian. Ya. Gara-gara parut benar. Iyalah. Orang susubuhan tulang, kenapa urusannya? Parut. Malam turun jam 2 ke pasar, kenapa urusannya? Urusan apa? Parut. Karena lain urusan. Sabarataan kata Imam Ghazali karena urusan perut. Syahwat perut ini asalnya. Nah, lalu orang ini kenapa aja kami kada makan bang? Pak saya kayak ini aja. Kami ini bang, ini demi untuk habis pian berataan parut. Nah ini nang pemerintah itu mohon maaf ya, pemerintah ditahu nang ini. Masyarakat itu bila urusan parut terganggu ribut. Pian mana hakunnya gas dibari bares kadeda. Kada kawa lain urusan parut ini gas ini parut urusannya ini urusan parut. Hati-hati. Makanya pemerintah tahu banget bila urusan perut hati-hati. Kita kada papa kada bebaju asal makan. Bebaju harat makan kada harapan akun. Kita ini asal makan aja. Makanya orang pian ada peribahasa, mohon maaf. Aku jer nang penting kada begangan ngeri jadi masalah, nang penting baresnya nyaman dimakan. Amun baresnya kada nyaman dimakan, gangannya nang lain kada nyaman juga jer. Dalam hati bujur juga nenek. Ada urusannya apa? Parut. Lihati orang bakal layan urusannya parut. Oh ternyata seberataan sumbernya memikirkan parut dan gara-gara apa nang masuk ke dalam perut. Gitu tuh. Nah sekarang orang banyak gara-gara parut jadi maling. Gara-gara parut jadi rentiner. Gara-gara parut jadi korupsi. Gara-gara parut jadi ini dan itu. Ya Allah, inilah yang dikatakan kebutuhan perut. Ini yang dibahas teliti oleh Imam Ghazali. Nah kemudian kata Imam Ghazali, dari perut ini lalu orang berisi. Alhamdulillah bercari dapat makan. Pegawai bergaji alhamdulillah sebulan 5 juta. Umpama aja bang, kita kada bergaji ini berapa lah ya kalau lalu makan nang nyaman, berprotein, bervitamin, berenergi dan sebagainya, bertenaga lah, semangat gak ada? Semangat. Gara-gara makanan ini juga lalu timbul syahwat lawan bini. Gara-gara makanan ini juga lalu timbul syahwat lawan laki-laki. Lamun bini-bini parut lapar, hendaklah
Kebujuran aja dah hendak lah. Ulun jujur aja pun lapar lapar. Parut lapar. Tapi bilinya parut kanyang, masin gerakna bergerak masin. Makanya pian orang Arab jangan menewas juga. Kenapa orang Arab tuh jar gerangsang banget melihat bibinian? Inya pertama, mohon maaf, inya jarang melihat bibinian ini terbuka. Jarang. Pak, orang Arab tuh bercadar kalau bercadarnya jarang melihat bibinian Indonesia tangan terbuka, muka terbuka. Nah ya amdo, nang kayak kita melihat orang nang jarang terbuka tuh lain lawan nang sudah terbiasa terbuka tuh lain. Itu satu. Nang kedua dipicu oleh makanan. Nang dimakan daging onta, kambing, makannya sayur macam-macam, iya nang timbul syahwat itu. Paham kelebihan lah. Berarti syahwat kemaluan ini dari perut juga. Nah, sekarang ulun buliki. Zaman sekarang wah ini penyakit kada pilih bulu nang anum-anum yaitu kencing manis wah ini. Iyalah, nang anum-anum wah ini ada stroke. Ada orang pian 35 stroke. Nah, hanya ada orang datang 40 stroke. Oh, maculun anum-anum nih stroke. Kenapa ya? Dah, biar kita belajar sehat. Karena sehat itu suruhan Tuhan. Mun kada sehat kada kau beribadah, mun kada sehat kada kau belajar, kada kau mengajar. Sehat itu bagian daripada agama. Maka ditelitilah orang ahli ini beritaan nang sedunia nih. Ternyata sumber penyakit itu 4. Bila kita ada salah satu na 4 ini, siap-siap berpenyakit awak kita. Karena sumbernya 4. Yang pertama, pikiran. Nyatakan, nang pertama adalah pikiran. Bila pian berpikiran, siap-siap timbul penyakit. Karena itu sumber penyakit. Mana pejar? Kada kawai kada dipikirkan, salah. Garisannya, pikirkan apa yang bisa kamu pikirkan. Jangan memikirkan apa yang tidak bisa dipikirkan. Paham ya? Memikirkan ini apa nang kawa aja, nang kada kawa jangan dipikirkan. Mikirkan apabila kambing menggiling itu gila pian. Paham maksud ulun lah? Memikirkan sesuatu nang kita kada kawa memikirkan. Kenapa memikirkan itu? Nyatakan, 1 pikiran. Habis kayak apa? Pikirkan apa yang bisa kamu pikirkan, jangan dipikirkan apa yang tidak bisa dipikirkan. Jangan tinggalin. Pian berduit kada mikirkan hendak umrah, jadi apa? Itu nggak mikirkan nggak ada. Kada kau dipikirkan apa dipikirkan daungot. Iya jar aku nih pikirkan supaya umrah jar. Kada mau, kada kawa. Jangan memikirkan apa yang kamu itu tidak bisa memikirkannya. Kada usah. Itu 1. Nang kedua, tafwidun ilallah, serahkan kepada Allah. Hidup ini serahkan kepada Allah. Lalu nang ketiga, happy saja.
Hidup ni banyak kurang aja, biar banyak tersenyum aja, banyak gembira aja. Bahasa orang ini banyak guis. Napa guis tuh? Hah? Guis tuh apa? Hah? Perjalanan. Ya kenapa? Iya berjalanan, berjalan batis kah, berjalan sepeda kah, berjalan apa kah, yang penting guys. Gitu. Benyanyi bang, benyanyi habian di dalam WC kah apakah, yang penting gembira, kada jadi masalah. Asal jangan di panggung. Amun di panggung kalau orang rabah. Gitu. Kayak apa kita ini membentuk pikiran dan hati kita ini senang. Selama itu tidak dilarang oleh Allah. Satu. Yang kedua, apa lagi yo? Nang kedua, kebanyakan guring. Banyakan guring or guring ya terus timbul penyakit tuh kita. Aja penyakit. Kita aja dicari ke bini, lakian cari ke bini, dah nyata penyakitnya binian cari ke laki or guring dia terus penyakit. Yang ketiga, kasratul jima, kebanyakan batanjang. Kebanyakan menugal, kebanyakan kawin. Orang yang normal-normal saja. Mbah Pang, orang normal anggap sehari sekali, inya 3. Bah. Maniga kali sehari bertanjang. Jadi penyakit. Nang keempat, pola makan karena makanan. 4 inilah sumber penyakit. Lalu ditelaah, diteliti, oh ternyata sumbernya 2 aja. Makan guring banyak berhubungan intim ini karena dipengaruhi pikiran dan makanan. Sumbernya cuma 2, pikiran lawan makanan. Itu aja, penyakit 2 nih aja, karena pikiran, yang kedua karena pola makan. Orang kawalah lamun pikiran mau kawalah guring. Ya kalau ndak guring kono jar. Ya. Orang lawan pikiran mau kawalah kawin. Kawalah kada. Orang lamun parut lapar kawalah guring. Kada kawa guring, geruruk. Mun parut lapar geruruk, kawalah kawin. Dua-duanya mengatakan makanan dan pikiran. Bila kita kawa mengelola 2 macam ini, insya Allah penyakit kada terlalu timbul. Rasulullah ada divisi penyakit nang serius. Nang ini pian ulun kada setuju, pian. Ujur ulun bakar aja kada setuju. Kada setuju tapi berucap kada setuju aja. Lamun ada ruangnya apanya ulun protes. Kenapa? Kenapa kita ini hanya demi pendidikan kesehatan kada dijaga?
sekolah sungsung setengah jam 7 separapat umpamanya masuk, apabila inya makan ini gara-gara anu nih apa ngarannya weh nih Poldaiskol ulun protes bujur ya, ulun bukan Poldaiskolnya, sistemnya yang harus dipahami. Belajar itu bukan karena banyaknya itu, tapi nang kayak apa inya bujur-bujur mengerti dan paham. Coba pia jam 7 separapat masuk apabila makannya bila mah begitu kada makan, tahannya kada makan, lalu istirahat hanya makan. Istirahat jam berapa sekolah? Tanggal 10. Sekali nang dimakan mie pulang. Pian boleh cek ulun sudah menyurpai sekarang karena kan sekolah itu ulun yakin 80% penyakit mah. Masa hanya karena pendidikan harus mengorbankan kesehatan? Jangan ya. Buat apa pintar sihat kada? Salah. Lamun di luar negeri orang Poldaiskol itu pola makannya dijaga orang gratis. Nah, datang muridnya diberi makan nih, hanyar, tempat bermainnya, helengnya ada jua. Kita ini nampak bulik jam 3 tadampar keuyuhan, lalu kecenderungannya wani lawan kuitan, nang kuitan juga kada tahu anak uyuh. Nak geni mau basuh ulun lapah mair. Maka bujur. Pola makan yang harus diperhatikan. Hanya kita pikir ya kayak itu tadi. Nah, inilah kenapa Imam Ghazali sabarataan dari perut. Dari karena perut ini jualah Nabi Adam ditimpa musibah makan buah khuldi. Kemana masuknya? Ke parut. Dari inilah laki-laki berhimmat mencari dunia karena untuk mengisi perut. Lalu ini aku jar sehari aja kan bercari di mapa anak biniku kada makan, aku kada makan, maka makannya kada mau nang ini, kada mau nang hendak nang nyaman terus. Ya ini. Maka Nabi mendahkan sambungannya hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Sangat kasih lawan dunia itu sumber kejahatan. Maka parut ini kita setel, jangan terlalu kenyang, cukup adanya, kemudian beri makani isi lawan nang halal. Jangan hanya karena urusan parut kita berbuat hal-hal nang dilarangan Allah, mencari nang cara nang haram, kemudian nang lain-lain. Jangan. Sabarataan bersumber dari makanan. Lalu Nabi mengatakan, man akalal halal ta'at jawarihuhu wa in abad. Orang nang makanannya halal, anggotanya akan taat sekalipun kada sekalipun ditangati kada maunya, dengan sendirinya mudah taat. Sebaliknya waman akalal haram asat jawarihuhu wa in abad. Orang nang makanannya haram, anggotanya pasti maksiat. Sekalipun inya kadahakun, tapi mudah aja melaksanakan maksiat, tang mudah aja. Umpama mau taat juga bapaksaan. Maka seberataan sumbernya
maka kita jaga parut ini kita jaga, maka bermasalah kita barataan ini cek jenah ulun yakin nah paling-paling kada sambaling 10 nang kada penyakit mah menalain mah barataan iyalah mah barataan. Kenapa? Karena kita kadang menjaga perut. Nang lebih sadis pian janganlah kayak ini. Kita ini tasungsang akal. Bacari hendak nyaman, tapi ujung-ujungnya bacari agen beubat. Paham pian lah? Bacari agen beubat bener Kenapa? Ini bacari kada ingat dimakan. Akhirnya sukses. Tapi imbah sukses timbul penyakit, duitnya agen beubar. Salah. Artinya apa? Apapun jangan dilupakan parut. Dijaga parut kita ini, kesehatan parut kita ini. Jangan gara-gara berusaha, gara-gara ini parut kada diurus, kada dijaga kesehatannya. Berbahaya. Jaga, jangan diberi makan yang haram, jangan dibuatin yang haram, jangan dibuatin yang syubhat, jangan dibuatin yang karas-karas semisal batu lawan tukul. Habis. Dan lagi sangat gemar kepada makan itu, yaitu satu maksiat yang batin, yaitu 10 dahulu itu. Demikian lagi kasih kepada dunia, yaitu satu maksiat daripada segala maksiat yang batin yang tersebut dahulu itu. Wallahu a'lam bishawab. Nget situ aja dulu. Paslun. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Ada di muka ada pertanyaan. Sebelah kanan. Di belakang ada. Kereda. Banyak paham lah. Al-Fatihah ila hadratin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali ahli nar. Nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.